Horlama kocam horlama, gecelerimi darlama. Horlama kocam horlama. Hor hor hor. Hor hor hor. Yatar yatmaz horlarsın, arada bir pırtlarsın, söyleyince kızarsın. Horlama kocam horlama. Hor hor hor. Hor hor hor. Horlama kocam horlama. Ya hanımlar eşlerin horlamalarından rahatsızlarmış. Nereye gitsek kocalarımız horluyor diyorlar. Rahat uyuyamıyorlarmış. Horluyorlarmış erkekler, onlardan şikayetçiler. Yani bunu paylaşsınlar, yani göndersinler mi, horlamasınlar artık bunu. Ben de horluyorum. Ben de horluyorum arkadaş. Benden de şikayetçiler. Bak burada da söyleniyor erkekler. Erkekler mi horluyor abi en çok, kadınlar mı?